Hola a todas, hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Y bienvenidos un día más a Maquigas, no solamente al siguiente capítulo del curso de Svelte, sino a la siguiente saga del curso de Svelte, ya que hoy voy a comenzar a hablar de las hojas de estilo y de cómo podemos modificar la apariencia de nuestra aplicación web utilizando CSS. Vais a ver que las capacidades de estilos que nos da Svelte son muy similares a las que ya conocéis de CSS y HTML ordinario, pero a la vez nos da un tremendo potencial para declarar correctamente la forma en la que cada uno de nuestros componentes se ve, sin tener que recurrir a hojas de estilo largas que sean complicadas de mantener. Svelte es uno de esos frameworks en los cuales, y esto puede ser útil si habéis trabajado con frameworks similares, cada componente se ocupa de declarar sus estilos. Es decir, por lo general no tendremos que modificar hojas de estilo globales en las cuales vayamos a declarar el comportamiento de toda la aplicación. Es verdad que para algunas cosas, como por ejemplo el color o la tipografía de la página en general, pues posiblemente sí nos interese declararlo en alguna parte que nos permita que aplique a toda la aplicación de golpe. Pero por lo general, si todo lo que queremos es modificar los colores de un componente concreto, por ejemplo, en este caso, modificar cómo se presenta un componente dentro de un formulario, lo normal será que declaremos los estilos directamente dentro de cada propio componente. Por ejemplo, en este caso tengo un componente llamado app que va a representar mi formulario como tal. Y en este caso tengo dos inputs, que son el input del nombre y el input del apellido, y también tengo un párrafo que hace las veces de label y que muestra lo que he representado, pues simplemente para que en caso de problemas por lo menos me diga pues si está bien escrito o está mal escrito. Y yo quiero que ese label de algún modo, o ese párrafo que actúa de label, pues destaque por encima de todo. Por eso le he puesto una clase CSS y he modificado su comportamiento. Llevamos viendo casualmente CSS posiblemente durante bastantes vídeos, entonces vamos a profundizar más en este tema. Cada componente Svelte puede tener una etiqueta llamada style, en la cual se van a declarar los CSS que queramos que apliquen a este componente. Es decir, si tenemos elementos y declaramos clases o declaramos identificadores o cosas por el estilo, dentro del style de ese componente vamos a poder poner selectores como por ejemplo p.label en este caso o cualquier otro componente o selector que nos valga la pena especificar para poder modificar la forma en la que se ve esa etiqueta HTML concretamente. En este caso, por ejemplo, quiero que mi label se vea de color azul y más grande, por lo que acá he puesto dentro de mi hoja de estilos para este componente un selector que será .label y que coincide con el nombre de la clase que yo le he dado a este párrafo. En particular, por el momento tampoco estoy contando nada que posiblemente no sepáis a estas alturas si ya sabéis cómo funciona CSS. Voy a cambiar Dark Blue por Blue para que se vea mejor, más claro quiero decir. No juzguéis mis capacidades de estilo por lo que estoy pintando acá, ¿vale? Y el comportamiento es lo que os podéis imaginar. Cuando yo declaro un label, en este caso .label, pues cualquier elemento DOM que tenga como class name label, pues se va a ver afectado y se va a pintar en función de lo que yo le esté diciendo. En este caso color azul, font size 1.3 y vamos a complicarlo más todavía. Vamos a ponerle decoration underline para que se vea subrayado, pues porque mira, hay que vivir la vida. Entonces, si simplemente ponemos un style dentro de nuestro componente, podemos hacer modificaciones a ese estilo. Por ejemplo, vamos a verlo de una forma más práctica. Estos inputs son componentes separados que muestran su label y su input, para que así pues yo pueda mostrar un label que si lo pincho, pues me envía directamente al input para que pueda ver o modificar su valor. Yo quiero que estos inputs destaquen más y por lo tanto me interesa modificar la forma en la que se presenta cada uno. En particular me gustaría que tuviese una tipografía diferente y también que se vean más grandes y con otra tipografía, o sea, un poquito más destacables. Entonces voy a incorporarle una etiqueta style a este componente para poder apartar la configuración local del mismo. Y una de las primeras cosas que quiero modificar es la forma en la que se muestra la label, que me interesa que se vea, pues por ejemplo, en negrita para que sea más fácil de ver. En este caso lo que voy a hacer es darle una clase a mi label y voy a ser una persona un poco perversa porque le voy a dar la misma clase que la que tiene el párrafo que muestra el título general. Y esto es algo que en otros frameworks o cuando estamos haciendo aplicaciones web a palo seco sin ningún tipo de framework, pues ya de por sí intuye peligro. Le vas a darle el mismo nombre de clase que a otros elementos, tú sabrás lo que estás haciendo. Por suerte en el caso de Svelte esto ya está tratado. Si yo dentro de mi etiqueta style le pongo un aspecto, como por ejemplo le pongo color rojo, cuando yo guarde voy a ver que se pinta de color rojo, pero no ocurre nada más, o sea, no se pinta con otras propiedades que tiene la label que hay fuera, aunque sea la misma clase. No se ve subrayado ni se ve nada particular. Por ejemplo, si lo hago negrita,
pues se ve negrita el input y la label de ese input, pero no se ve de negrita este párrafo a pesar de que el nombre de la clase es exactamente igual. Eso es porque Svelte guarda un pequeño secreto. Cuando nosotros compilamos una aplicación de Svelte, no solamente se genera una hoja de estilos global que agrupa todas las hojas de estilo que se encuentre por ahí. O sea, es decir, cada vez que nosotros compilamos una aplicación, Svelte va a ir recopilando las etiquetas style que vaya viendo y va a ir fabricando una hoja de estilos maestra que contiene todo lo que va viendo. Pero claro, no simplemente es concatenar y ya está, sino que hace una pequeña transformación. Y en particular, para poder comprenderlo, vale la pena irnos al inspector para ver de qué forma se está transformando esto. Cuando vemos lo que ha ocurrido, lo que apreciamos es que Svelte, y en particular ahora es mucho más visible desde que utiliza Vite como entorno de compilación, le asigna una transformación al nombre de cada una de estas clases que yo he puesto. Es decir, mi párrafo no solamente es de clase label, sino que como vemos Svelte, o más bien Vite en este caso, le ha introducido un nombre completamente aleatorio y le ha introducido un modificador, por lo tanto, al nombre de la clase que hace que ataque concretamente, única y exclusivamente, a aquellas .labels que aparte tengan ese nombre único. Y ese es el secreto. Svelte siempre va a utilizar un sufijo extra que depende de cada elemento y depende de cada componente y de hecho que cambia casi cada vez que se compila. Por lo tanto, aunque tengamos en dos componentes separados elementos que tienen el mismo nombre de clase, no se va a producir ningún tipo de confusión, debido a que cada uno de estos componentes va a generar sufijos diferentes. En este caso, por ejemplo, vemos que el componente input tiene un nombre de clase adicional que empieza por J5PF. Por eso, cuando yo le pongo la class name label a este label, no se produce ningún tipo de confusión, porque este label no es solamente una label, es una label llamada J5PF. Y en cambio, el párrafo no solamente es un label de tipo XSEM. Así que Svelte siempre que compile lo que va a hacer es recopilar los nombres de las clases que se vaya encontrando y también ponerle clases locales para modificarlo. Y así de este modo nunca va a haber un conflicto por defecto, ya que los nombres de las clases siempre se van a generar de forma local. Un aspecto importante a tener en cuenta es que cuando estamos creando componentes de Svelte y les damos una apariencia, los selectores que pongamos dentro de la etiqueta style no tienen por qué ser siempre clases. Evidentemente puede ser cualquier cosa que sea legal poner en una hoja de estilo. Por ejemplo, si yo quiero modificar el aspecto de mi input, podría ponerle una clase al input, o bien simplemente podría utilizar un selector que ataque a cualquier input. De nuevo, todo será local, ¿vale? O sea, siempre se va a incrustar un identificador extra para asegurarse de que cuando yo pongo input se refiere a los inputs que haya dentro de este componente y no a ningún otro input que pueda haber dentro de la aplicación. Por lo que todo lo que tengo que hacer es especificar el estilo que yo quiero que tenga este input y ya habré terminado. De hecho, puedo meter cualquier cosa, incluyendo pseudoclases, como por ejemplo un hover. Y en este caso, si yo quiero que cuando se ponga el ratón encima se modifique aspectos como por ejemplo el color del borde y se ponga de color negro, pues lo puedo también tocar, evidentemente. Y siempre será de forma local, en este caso no tengo ningún otro input para probarlo, pero de cualquier modo el nombre de la clase que tiene pues incluye un modificador local para asegurarse de que no afecta a ningún otro input que pueda haber dentro de la aplicación. Así que esencialmente la forma más simple de declarar estilos en una aplicación web con Svelte es simplemente utilizar la etiqueta style e ir por ahí declarando estilos allá donde nos los tengamos que ir encontrando. Nos vemos en próximos vídeos, un saludo y hasta luego.